jiṃṃa ñan adwōj roñjake jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk kake ñan program in, Alele TV program ioon mejatoto. Eñṇe naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien ej juon naan ḷapḷap rej ṇa etan erantip. Inaaj bar āliji naan eo ṃokta jān aō tōpeiaake im tipdiki. Naan eo ṇe ekar itok jān ri kajjitōk ro ṃōttad jet ilo peḷaakin TUT in, ta in erantip. Program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki ke erantip ej juon naan ḷapḷap eo im ej bar juon etan wāto ko ilo aelōñ in Ṃajeḷ in, im ej eḷḷā jān ro rej kōḷḷāiki ikijjien naan in erantip. Āinwōt adwōj jiṃor jeḷā ke elōñ etan eweḷā ko wōj, ewōr Ṃōrjinkot, ewōr Kōtde, ewōr Kwōdaelem, ewōr Waienbwe, ewōr Mejḷajen Kapirame, ewōr Kapijuknen, ak juon in kar bar etan iaan eweḷā ko ad erantip. Wōn in ej leḷọk? Ekwe ekkā an irooj ro kil letok ñan ri jekjek ro aer me rej jeki wa ko aer im kōṃanṃani im reṃōkaj, re ba ilem lale iien aṃ erantip. Etan ṃweeṇ erantip. Ej etan wāto eṇ in. Jej jab roñ ilo jikin ekajet kaṇe rainin, ak kar etto elōñ kain weweḷā rot in bwe jekar jeḷā ke etto ebar wōr ri jekjek wa. Im kōn wāween aer jekjek, rej jeki wa ko reṃṃantata im ṃōkattata im leḷọk waan irooj raṇ. Kiiō irooj raṇ joñan aer eṃṃōṇōṇō iien eṇ, re ba, lem lale ṃōk jitōrōk eñin roñroñ im bōk eṇ aṃ erantip. Eṃōj naaj jān iien eo ñan epepen ko tokālik, ṃweeṇ enaaj jutak kōn āt in erantip. Jej jañin roñ an peḷḷọk ilo Ṃajeḷ in kain eweḷā rot in ilo jikin ekajet ke kab ilo jikin bwebwenato ke, bōtaab elōñ, bōlen elōñ ilo rainin. Enaaj ekkā an lōñ an ri jekjek ro im ro rekōn kōṃṃani wa ko waan irooj ro. Bōtaab program in ej bōlen meḷeḷe ke ri kajjitōk rein raar kōṇaan bwe en jade āt in in koba ippān eweḷā ko wōj ewōr etaer im jemeḷeḷe kaki, ko eṃōj likḷọki jet minit remootḷọk. Ekwe, eṃool ke program in ej kaṃool ke ejeja an waḷọk kain wāto rot in erantip jej jañin roñ ilo keij ke wōj. Ak wōn ej ba ejjab ṃōkaṇe jemān ej likjarki, kar erantip ṃōkaṇe a jemān etan Kabadi im ba Kapijuknen. Im toon wōt an ban jiṃwe ad jerbal im kōnono ilo jikin ekajet ke, toon dein ad ban wiin ilo ekajet. Kōnke ewōr juon ri ekajet eḷapḷọk ej pād ilikin men kein im lale ñe ṃool, enaaj jipañ kōj, a ñe ejjab ṃool, ejāmin jipañ kōj. Im ñe kar erantip men eṇ, ak kwōj wōnṃaan kōn Kapijuknen, kwōjāmin lo jeṃḷọk eo eṃṃan. Jej aikuj ṃool ilo ad kōnono iṃaan jikin ekajet ko. Meñe jejeḷā ke jenaaj luuj a jen ṃool wōt bwe jekar keñaj un eṇ bwe en jarjar. Etto wōt ke kwar jeḷā ke kwōnaaj kar luuj ilo aṃ bōklōñtak keij ṇe aṃ, ak kwaar kōṇaan bwe en jade ioḷap. Ekwe, kwōn ṃool ilo aṃ kōnono. Im bōlen men in ri kajjitōk rein rekar jilkintok rejeḷā ke ewōr aer erantip ak rej ḷōmṇak in tūm jāni rainin. Unin rekar jab kōnono ṃool. Ekwe erantip ri kajjitōk ro kab ro rej roñjake meḷeḷein kain eweḷā rot eṇ kwōj jek juon wa im leḷọk ñan irooj eṇ, im irooj eṇ ej lewōj aṃ eweḷā. Kain eweḷā rot eṇ etan ilo kajin aelōñ kein erantip. Ekwe kiiō jenaaj eṃṃakūt jān erantip bwe eṃōj ami wōj roñjake. Im eḷaññe ejjañin meḷeḷe ippān rein rekar kajjitōk kab roñjake, ekwe ej peḷḷọk wōt aor ko an Alele ñan aṃ bōktok kọkkobaba ko wōj aṃ jān iien ñan iien.